Ané ngranaang yang liang sing ada lén, ada di kawang jero, iriki ring jagat Wiraha. Ring sapamargan Ida Betari sané mapesengan KB Pukulun Ida Wali Raden Wira. Jangan, jangan, aduh. Déwa Ratu yan buat kaprajangan Ida Betari. Waluya sakadi Sang Hyang Bhagapati ing Ramayana. Tuun atan pasiring sesorin akasa, ring widya wicaksana, yata sira Saraswati. Déwa Ratu, panjaké makejang mabujung kateran ayah ring linggih Ida. Kéto masih Ida suéca ring panjak. Nyané kelin suba nunggal acala Ida Sang Hyang Pratangga Dipati. Swadarmaning dadi wanjra, patut tangkilang bangsa kasisip. Yata Déwa Ratu. Ratu Betari durus mau, Ratu. Puniki sampun dabdab antuk titiang, mungguing nyanggra supamedal Palungguh Betari. Apa itu? Jangan ini, Valeri. Bikin malu. Sri Palungguh Betara. 16 Desember. Tanggal 5 nih. Belum. Belum, kan? Belum kenal kamu. Titiang nénten purun Sleman, Ratu. Inggih, Ratu. Jone tulis ae. Awit sira Sri Walunaken ilang. Inggih durus mawu, Ratu, titiang sampun sayaga, Ratu. Ih, kotor. Kotor banget hatinya. Tan wénten saman pada wungwing kawibawan Palungguh Ratu. Wari-waranini, Candra. Ayo, ya. Ayo, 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 ayo. Ah, Yén ida gamain tiang waluya sakadi Sang Hyang Bhagawati, pakelemahan ring anggan Palungguh Ratu. Wih, ya, aku masih makan. Sayuwakya Ratu. Yén mangkana tiang wani lupa, tiang wani lupa. Ya, Déwa Ratu. Tan wénten purun niat Déwa Ratu, Ratu. Palinganing manusa sakti. Wacakané kana buta buti yaksa yaksi. Rauh Main api sambil gini. Eh, sambil gini. Saling pripun marupa manusa Ratu, gamang jin anya-anya. Tan purun ring linggih Ratu, watekan déwasa maka sami kasor Ratu. Déwala kita aja amuji wali-wali. Titiang nénten amuji Ratu. Ya. Pariwaran ini. Ya. Ya, aduh, aduh, aduh. Titiang sawiréh Ratu, durus, durus titiang Ratu. Aduh, mangetok. Pariwara, aduh, mangetok. Pariwara. Titiang sawiréh. Titiang sawiréh Ratu, nénten purun piwara Ratu. Lupa. Durus, Ratu, durus, Ratu. Ya, Déwa. Ratu Betari, dados semeng medal sakadi mangkin, napi wénten pawecana, durus iking wakilné mangda pawecana. Ya, Déwa. Ya. Malah timpalé, timpalé. Dados timpalé. Ledang kayun Palungguh Ratu, sekadi siraning tirta sanjuwani, napi sané mangkin. Palungguh Ratu Putri Sindulan, sané mapesiangan boya wénten tios tiang Ratu. Wah, ating nistu ayu, anak sira tuan. Déwa Ratu, ayu dulu anak Ratu. Ampun ida ngalung liput jagat, sampun saman pada. Nika sané mawinan ida mapesiangan tiang Ratu. Mangké ri sapunyah. Ida nanak kopinan. Dua anak telu. Né semakin anak anak sampun kopinan betul. Ya Ratu Prabu Ratu Ratu. Ya Déwa. Aku bilang pacar orang Jawa. Wih, ramé. Aman deh, endorse lot aku aru. Aku kayak berpikir malu eh. Tunggu orang, cuma buat story kamu jangan uang. Aru aku yang buat manifest kesian lagi. Woi, yang mengungkap. Ya, ya, saya ganti ya, Ratu. Mangké sang Kanjeng Sang Hyang Surya sampun sami pesucian sampun siaga, Ratu. Ini sing siap, adi rasa ini, danak, bojo, ngerauh, itu diri. Ija, jemol sing saya waktu ini, danak saya tahu kalau Ratu durung masunat, durung masuci laksana. Ngiring tiang saya Ratu. Ya, Déwa. Durus-durus samarga, Ratu. Oh, pada sengkep pangkena. Oh, teka di kanang sarana mémé mipraya asusila. Sami sampun ya, Ratu. Lima basang wayah. Rawan rah rare sampun saya, Ratu. Mangkana tu dilepas sira tuan. Ngiring titiang sairing, Ratu. Iya. Dia kan di situ kamu ni manganan. Mana Sakul? Jangan ada Sakul. Ya, Déwa. Pelet bukan pelet. Mengapa? Ya. Kenapa? Titiang nénten purun doa Ratu, sami nggih ya pasucian sampun sayaga Ratu. Pantai gitu. Sampun Ratu. Sami. Beli sampun, Ratu. Harus sakit kan. Kamu tuh yang Risampuné Palungguh Ratu nglunggar busana, Ratu. Mungguing kademdeman rambut Ratuné sapunapi ja gulemé kapitu. Angob titiang sawiakti, Ratu. Ya, Déwa. Titiang aturang raré, Ratu, pinaka jejamasan, Ratu. Power bank, power bank. Ya, Déwa. Paliwara di sono. Ratu. Enak di perayaan itu, Raja. Sampun sami, Ratu. Kan aku kan orang luar saja. Punapi Ida Déwa? 35. Angsur. Ondén ngantén mangangsur, benar ngantén ente ya. Mana yang jani sing laku-laku? Di satuan jumah apa ni di tengah malam? Man kadi bisa kan ngangon gringsing sama jadi aktinang sing lah. Mau ni pakaiannya mahal-mahal tunang sing lah ni. Yén menu nawang kéto dong ngaliang je. Ada. Ngaliang nak kok kéné, penyanyian né sing kanggo, sing kanggo. Langsung kamera main di mana? Luung ya ada luung. Ngalih luung. Ini nembus lo ketok ini malah dia. Besing ada orang. Risampun kasidan Ida Ratu Astuti. Risampun panuwun langsung sanyaran. Ampun kuat ada putran ini. Iya, ya. Wes wau ledang kayun paluwuh Ratu. Né mangkin sampun sakadi pucuk pucau tata wedanan. Napi sané mawi ning sungsut? Mangkin idang di alasé bakat. Ya, Ratu. Saya wakti. Mangkin kang sareng pinang kurang. Napi sané kayun paluwuh Ratu? Nggih. Bu, anak ini Kediri. Sakéwala sing ada panyeket. Ya, ya, saya wakti ya, Ratu. Mulang nang kadung ngundang mulang kadian anak sampun rika. Kayang mangkin durung wénten panyeken, Ratu. Napi durus ida anak ambil puniki napi nénten? Yén namuné kayang gén mani sing Nyén nak sing ngelah sengkaya. Nyén nak sing ngelah sengkaya. Ya, saya wakti ya, Ratu. Sira nak aja, tan sungsut kayun ya nokang ada makelo rika ring jagat tios tan ambil-ambil. Walau inget kita di tanah pinaka panyuruan walau. Sané mangkin titiang polih tugas. Minta pamargin ri anak. Mu jani kemu ka Kediri. Telah panak méméné. Yén butuh kéngkén, telepon, WA. Wah. Seram matuan. Berdua tuh, oke. Wah. Nggih, yén sampun titiang kénten, ya. Matur titiang Ratu. Nggih, utus. Itu pindah. Anile taken. Adiang punapu pramatiran anak. Titiang mangkin nyelah mrika, punapi pamargan ri anak rika. Yan sapunika banggiang malungguh Ratu, banggiang titiang Ratu. Tuan mangkana, tuan tu ngantek hari tanah tu. Durus Ratu majantosan titiang nénten kulit tuala Ratu. Sigire. Né jani déwék kapanikiang nginteng buat pamargan Ida Hyang Ratu Mangaring paling belah jabda pasenggalan tengai. Laku, laku. Ya, Déwa. Ajak pajalanin tu menekan. Jani paling belah. Waktu istri tampil jadi mengena. Ya, Déwa. Itu tadi, bukan sekarang. Iya. Aratu, Luh Agung Istri durus maong, Aratu. Puniki titiang wang jero duéné rauh tangkil ring ajeng Aratu. Ayo ya. Uduh, sira paliwarané. Ayo titiang, Ratu. Ayo, kita mau. Oh, ari lampah ingsun. Titiang nénten purun doh, Ratu, kepik linggih paling Ratu. Ayu wakti ngardian ulangonan pisan, Ratu, mungguing tata wedanan pada. Uduh sira pariwaran. Inggih, titiang Ratu. Dengan ngujar ingsun. Tiang sampun sayaga natab pawacanan Palungguh Ratu, durus mawacana. Dan anu ruwet ingkang kaginur, anu mariwenten ing Kediri. Lan wenten kalih tetiga sane raosan Palungguh Ratu, wenten Ratu riki ing jagat Kediri boya wenten. Iya, to pinaka stri sira kakang. Palungguh Ratu pepinang mriki Ratu. Dados Ratu, Ratu. Ratu, Ratu. Ya, Dewa. Dewa Ratu ledang Ida Iraka sareng Arya Ratu, napi geguna setata kekajengan Ratu. Mangda pangelaraken patirata satya-satya. Palungguh Ratu nglarang patibrata satya-satya Ratu. Tresna urut asih ring Ida Iraka, tan wenten malih Ratu. Iya, Dewa. maawinang sungsut kayun Ratu Ratu. Oh. Ya, tekan ya. Urung pacang sanang upacara. Dados sampun sué Ratu meneng iriki ring jagat Kediri ya Ratu. Nénten wénten pamutus upakara Ratu. Malih pidan jagi upakara, tan wénten raos ring Ida Anaké Lingsir. Nika sané maawinang sungsut kayun Ratu. Mangké kadi ampun. Punapiang mangkin mapikayun Ratu. Las-las manah titiang Ratu. Ngiring titiang, ngiring Ratu, titiang mriki kautus antuk ipun Ratu, mangda nyareng pamargan Ratu. Sama kali sida paripurna manah. Mangda lédang kayun Ratu, mangda sungsut, ngiring titiang, ngiring Ratu. Sinapi anganta amante kakena sira kata. Ratu saget malingkos ring puriana, raos saget Ida Ratu jungkir panuwun Ratu, irika takianan Ratu. Ya Déwa Ratu. Puja sira paliwarati. Titiang Ratu. Enak ke puri lampahi. Durus pamarga titiang edut lampah kaluri Ratu Ratu. Enak ke segera. Ya Déwa Ratu. Ini orang sih, Mbak. Kenapa kamu setiap hari ngelayang? Iya, bosan dari dibully. Ngamal tuh. Emang kamu suka masak? Ngamal lah, anak. Oh, aku penasaran dibully kan tuh. Ada yang suka masak. Goreng mana? Beli ayam. Beli ayam. Beli apa? Apa ibu kamu sing bisa masak? Ibu punya restoran lain. Wajar. Apa ibu kamu ini fokus masak di restoran? Apa? Ya, kamu jadi ngomong. Nah, gurami, ayam. Gurami itu ikan air. Lima orang. Déwa Ratu Agung merasa sing amat-amat. Merasa aku hindari sing cumi, amat-amat. Gurami, wah, ikan air, susu kedelai. Liang idep déwék lamun jani apa sané kau. Kalau cumi geli, tak suka dari kecil. Ori sasukat. Nyat pada Cair, tak suka. Nyeraka ngiring. Muntah. Minakadi sapamargan dané sugra tabu paku. Mangda titiang tan kecakra. Memang boleh senang. Sira sané pesengan Rakriyana Patih. Kamu seduh lah. Nini sing jadenin. Pinaka tabeng dada ngabih. Linggih Ida sugra tabu paku. Ada di Informasikan berapa nonton. Jelang nanti dicap lagi nih. Aning awe nang liange sing jadenin. Ya, aku. Mapan Ida Sang Prabu nglarang sané maos Baramarata asih mulia lawan. Wikan Ida ngalap. Kapitresnan i panjak. Ngawinang dadi aketo masih. Waktu i panjak kapining linggih Ida Sang Prabu. Aketo masih kapining. Dané Rakriyana Patih. Nih. Cuak, nah, sing siap. Arep pesu pinton. Wong itu lah. Nah, sing. Barang, barang, barang. Cak, cak, cak. Cak. Cak, cak. Tepuk tangan buat Sekaa Gong. Sekaa Gong John, ya. Ben puk soal. Belum udah. Hei. Hei. Gitu. Satu seperguruan. Tinggi rendah, tinggi rendah. Aliran. Kakak, jangan di depan. Ih. Cuk, cuk. Cuk. semangat. Pang macihna bakti kapining linggih Ida Betara. Mapan Ida Betara. Ini mau dijual. Belum ada apa-apa. Kok kamu bisa-bisa gitu? Kau bisa gitu. Yén ada apa-apa, suud malu. Cuak! Cuak, cuak! Tepuk tangan, men, Pak, buat Sekar Gong, Pak Semat. Semeton krama banjar sané bakti ring linggih Ida Betara Betari pamekas dini di Pura Dalem Abian Basing. Iring titiang atur ngayah ngecak. Seken bakti kén Ida Betara pasti. Ya, onyangan, semangat. Cuak! Wah! Ulun. Wih, tapi sing engkén. Demen ati maan ngatur ngayah. Bekas dini di Pura Dalem Abian Basing. Ngalih Pura Dalem né paling tiang di jalan. Ada anak bajang katakon ngaéng saklek pasaut. Gék, Gék, dija nika wénten nak ngodal, Gék, ketua. Masaut nak bajang itu, "Di pura, Pak." Lanjut. Begitu, wéh, tiang menang kelod, ada ibu-ibu katakon bené, mara ya nyak muri nasar. "Bu, Bu, dija nika Pura Dalem Abian Basing, Bu?" "Nika, nika, Gus, benang kelod. Di bengkol né lurus," gitu. Dija ada unduk bengkol lurus. Oh, ya, makanya dia mengangkut. Walau si Deden, wéh, Déwa Ratu. Neked lantasan titiang ngriki. Kondén manegak jita suba teka PKK. Ada ngaba jaja, ada ngaba kopi, ada ngaba nasi. Sepan balih teka ben becik jemak onyang. Jemak. Tuh. Ngawin demen ati. Sing ada mula gumi luwih kén gumi Abian Basing. Ya dongdok tuan dalem mentik punyan gedang. Amat luwih gumi. Penontonnya penonton sakti-sakti yang sing kéto wani negak di aspal. Ada motor lewat, mudah-mudahan pun stop sign kok sing. Itu ya nak bakti kén Ida Betara. Né nyihnang ngajak makejang bakti kapining linggih Ida Betara Betari sané linggih ngajak. Yén suba iraga bakti kapining Ida Betara, kéto. Ida Betara bakal suéca kapining pamuputang. Asing tindakan, asing laksana, asing gawé. Bakal madan. Sira pitu karya. Beli aja. Kamu makan. Bun. Karatala adin beliné cai karya. Cihnang baktin cainé. Sing dadi nyeneng cai bakal tuna siaga ngiring sapamargan dané Rakriyana Patih. Pesuud lima wengi. Pesuang iban ci I Meles makenang. Tiba. Pitung penalih. Dadak asih kemamunyi. Iya, semangat semua dayu, Mas Andi. Ngasih selang ini alus. Makuat ganan jok daki. Wirya. Nah, kadang-kadang. Inyo lan yogi kelek-kelek. Sing ada konser. Ini ada konser mulai. Ini konser. Ini ada orang. Itu kayaknya ada apa? Apa di Di bungut balo cang ngigel. Kagén cang bacang ngigel di balé dauh. Yang ci makeneh ngigel di balé dauh. Cara balé dauh. Né balé dauh. Ko balé daging. Né mabalé di balé daging. Né ngigel di balé dauh. Wéh. Ah, berak kada jadi balé dauh. Semetoné pedampiak té. Di ambén balé daging né ngoyong. Balé daging né apa bahasa halus né? Balé daging. Ah. Balé. Sing balé daging né apa bahasa halus yén di puri? Balé daging. Ah. Balé daging. Betul. Bos gawang semanggén. Semanggén. Kata semanggén itu. So itu sik. Aduh. Semanggén. Semo anggén. Semo anggén. Semanggén, semo anggén. Pinan yén beli mati, dadi anggon semo balé daging, sawiréh ditu beli pules buin pidan. Oh, gitu maksud. Ya iyalah. Yén balé dauh, eh? Yén balé dauh, ditu tongos tak makruna. Mawinan papat liun balé, eh. Balé daja, balé daging, balé dauh, balé lon. Paon. Ah, cang ramang balé, dengan cang. Inyo. Wéh, ya. Minab ya mangun jiwa ri sang sida nyolong rasmi. Ini dia ketinggalan, sing anu, sing anu, pesan. Wayang kurang ya. Ada suud. Nih. Nah, wut untuk jiwa ngalih angsal penyuwun bagian sekat gong dumlot gitu. Uyang-uyangan nasib. Ning awining ci uyang-uyangan, eh? Né mara nak soléh ngaé panggung. Soléh kéngkén maksud ci, eh? Ada yang ngaé panggung cara kalang tajen. Wih, meli. Né madan luung. Oh, kreativitas pemuda tinggi, mapan Ida Betara bakal tedun, ngawinang gaéné deklarasi mewah kéné. Apa? Deklarasi mewah. Dekorasi. Dekorasi bermaksud dia. Deklarasi, kemudian dia apa? Deklarasi. Itu dua pemuda. Lain mau ngomong, orang dekorasi, deklarasi, deklarasi apa? Kakek nang? Nah, boleh bedik aéng benci nglampet. Oleh nak kalau mesti nyekah ni, ya. Mesti damar kurung. Cek marap ramang, cek. Né bas real. Tu nak kreasi ada. Bo tawang cang kreasi. Nah, damar kurung medal. Coba taro, coba pikir. Dija ada berah kéto. Yén cara cang, cang sing bani melih sakéwala keliru. Ada negen iya sing bo tawang. Taro ya patuh. Tu kéto real ni iya sing nang ada iya sing liwat nah kajop. Bina nak nyekah ditu dah. Segitu ada. Udah potong cuma genap ramang ki. Cang éran né bo liwat kreatif né nyama-nyama. Enak. Wih, bidang ya suun modak né Betara né sesuun né. Wih. Kamen ning rana. Awining sida ajum. Dini gumi seni. Dini Betara. Sing cara gumin sing adang prémbon. Apa? Langsé kantut. Isi baku pipit tetelu. Lampu buram sing gendeng apa pragina. To luwung. Tok nggih. To luwung dini nangai, Pak. Yén nénénang lén mewah. Mewah. Dija ngalih punyan gedang layu kéto. Dija beli mantu beneh nam tunian masang punyan gedang. Né mirip pedipi pasang punyan gedang mirip.